Tiang pa in ramsung lam rori a khai zania ralkap hmu kin hiam ngai ṭen de le. Tun caan ah keimah ramsung lam rori in zania ralkap te um ve ti hnak khiah amah te aw niu hong in thu te kin rel caan i tui le amah te Vaicang tlang a sing, Papa Beng a sing lo, ramsung lam in ralkap te hang, CDF zania ram ralkap te ramsung lam a i thu neu kin hlawm tui lo ramsung lam te. I, kin tu khua lam ah um pawl minung ing le tu no lo se tu ca upa te, ningmah upa te um man he wa sung niu te tu kin leng hang. Ca tuna Vakok te le heng lamai te hun ben lo hnak niu thil kin harsa um ve le. Umdan tu meithal kin sam yo pai na, cam hing kha kin dak na pui le umdan tu a do bawm thil lo. Kin kut ah zei kha um lo le ca. Kin har ngai pane, a rang thah lam in kin ruat ben i si lei ti hna niu. Han ta bara ning ngen yam. Ca hi lam in tu kin man tu zei tu thil tu ti ben lo le umdan. Kin pong yam hnak pong tu fang tu kin vek sen pong tu hnak fang tu lo se tu meithal kin cang bari. Meithal kin har bel ma ca mi zawn zawn na tel ben lo ca mi ten tu ding ang i si tun tian zeman kin bawm ben lai lo. Mi zoh som tuar kin cang pane na. Umdan tu ca kin u ber kha ral len thang khai ca zoh som tuar hnak man heti mit khat lam kin pai za hang. Ca meithal niu niu te nei lo hang le kin poi ngai pane. Tutu kin vek sen ha ding su a, ding su ai te kom le. Te tu chong khua ca taya kung pakhat kin tel kho, santa pakhat. Ca yung meeting tu ti rori man ca ning koi, kin man khai ning rel kin yam pane na cang te ni niu. Uibula lam te tu kin tel ben lo, a hla deuh hang le ma te khai. Ca kin nei hna niu tu kin man tu he lam ah tu cang yo na pui. Kin ma thei ni ni khai kin ben tok niu tu cang. Ca kin ralkap te khai te sing le tu meithal leng le kho tu he kin lut tu te kin ma zaniat rori lut tu te khai. Nung za 200 lai kha um bial na pui ca meithal kin nei lo hna kin he. Hetia lolo se chom turi ti min ma dun hang e. Calo bak tu kan man tu tan tu ning rel hnak pha tam yo khai nei hlang. Ca Pathian tun tian tu kin kil khol kho kin vak kin feh mun ah tu. Ina kho Pathian rinsan neu in kai a thupi ber i tin a tu Pathian rinsan in um tlang a sing kho. Pathian in Christian mi tu kin songen hnak kin ngaisang kin cosang man in Pathian thu neu in um tlang a sing kho. Kin mai fim hnak thiam hnak rinsan in lo in Pathian rinsan a sing i ti hne a thupi ber cemi deih hnak. Cuman ca kin mai kin zaniat mi kin lar duh hnak ah kin mai kin per lo, ning man ning per lo, kin u te ning per lo, fang tu kin tu thil lo, ning man kin phok tui lei, fang kin khai duh tawk in per thil ve, cemi man ca kin tu ning man ning a ku ing kho, ti ha thu ning rel. Uma thang pa ku. Oh, tai he kin upa ber, Korea kho ca thu khai pong yem ve tu lai man, lam khan niu kin yang turi le. Talamai kin daih hnak ah tu uniform tu mai ca kutken kin nei lo hnak in kon kha feh thil ve lo hang le maw? Kemi ah kin poi yo ve. Mi hnu le ah Guali thawn feh tu maw, zei var in feh tu ti le lin la hang tu. Taman kin tu poimawh ber tu kutken thupi ber hang. Ti lo hang tu mi kap tu hnak hik tu men ma maw. Kin ding man zei hnem le hang i ti he kin khuaruah ber hi maw. Naute kha sawm yang lo in. U le naute khai sawm yang lo ai ca. Siwi lai khai minung kin tam than a pe ca. Kin kutken tel lo man in hna he kin tar thil lo e. A hming tu CDF tin um na pi cia, in CDF man um le tu lo pi hang. Kutken kin thupi ber i mi hna he. Ka he, tun he ri ning cin tia hna kin kho. A bawm dun hakin hiam le tun he tun te nga tu kali he. Meeting puai pan tum hang le mah. Kin tu inn sung in kuk ril a to men ma. Tunia kin ko tun hang rel tu le na. Kali PDF khai kin ko. Tunia hai Kali PDF ten khai kin ko li na pia cia. Kin tu feh thil ngal lo. Uniform kin hmang man hnem lo pi hang. Kin tu amah te tu kin thlun ve tu vua ang ke kai cia he kin tu len nei lo na thlun ban tu lai lo len ngen tu lai ti tu men ma hang. A rang thei tawp in kin ruat sak ban si lei in deih dan i. Kinmah kin deih dan tu ca ti na pui ca upa te ningmah khun tin remcang na ngai maw ti tu ningmah ning thei kin ruat leh ti lei. He lam tu kin sawm liang lo hang na pui a do dun tu in khai kin sawm liang lo ca kinmah kha a do kha kin yam yo hang na pui. Ca fanga hming niu kha nei tu le he lam ai do fanga hming niu Zanniat hming niu kha nei tu hang le. Ca ti a pha lam tu pha na pui e. He tan te tu kin sawm liang lo hang na pui ca tu kin sawm hnak bang pan he kinmah kha feh thil lo ve na. Lum dan he. Kin feh thil lo hna tu le niu kin hna tu ca pahnih pathum dung he ti talung piu te thawn fang tu um tu um liang lo bang na pui. Ca amah te hmun ah lar ngai ben thil lai lo pan hang e. Ca kin poi ngai kin mai khai. Ca ningmah cung lam ten kon tin kin ruat ben ai si maw ti hna niu. Ning tin pia ing. Oh, i bang hang. Tam ngai ram sung lam ah kin Zanniat ralkap te he um peuhpeuh i maw, um peuhpeuh lo vua lo ning tiang ah mipui te a ruat thei hnak sung in tun zan ah ralbawi khai tu seh, ralkap te khai tu seh, ram sung lam ai a aw te khai tu zai sing le ca rampua lam ai nu le pa te pawl kia Joseph he Egypt ram ah sal in a hleng hnak he Pathian a remruat hnak a nu le pa a u le nau te a utu tu i a tiang pa in rampua lam ai um tu dinhmun kin remcang deuh te in ram sung lam ai kin ralkap te dinpuitu he kin thinlung ah vong ṭen nga sing ti he sawm dun, sau dun kin nuam i, te sung lam te kai tha nau lo nim in, kinmah rampua lam a tawrel tu te kha tawrel thiat lo in khaw, a hleice in, ramri in, GS in khai, ningkil khawl hlen a, zeizongza thu le hla te hmuahhmuah kia tawrel tu te hnen lam ah kin than de ai, tun khai cia mi man in, Zanniat, CDF Zanniat ram support nai khai, kin bawn hnak i ti he, ram sung lam ai um tu, kin ralkap te khai, tha ning pe ing.